Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne 1970'lerin, 1990'ların güçsüz ülkesi var. Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar 2053 ve 2071 vizyonuna inanmış bir millet var. Ben Silahlı kuvvetlerin başkomutanıyım. Ben anayasaya göre başkomutanım. Hepsinin paşasıyım. Topunuz gelin, topunuz. Kimsenin racon kesmesine de ihtiyacım yoktur. Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim. Bu da böyle bilinir.